Lungdam hi. Tuni zingsang Topan Nipi ni siangthote nuamtakin hong zangsak ahih maninah tua Topa tungah lungdam ko hang. Innah i omna ciat paninah Pasian innah hong kemin thonginn pan Topan suahtakna hong pia in zato kongteng khaksak ahih maninah tua Topa tungah a thakinah lungdam ko masa hi hang. Tua ahih manin tuni zingsanginah Late nambat 3 tang 5na ah lumin ka ihmu a Topan hong phong ahih manin ka thokik hi ci hi. Tua ahih manin nitak a lum khempeuh cidam kim lo a, zingsang a tho khempeuh cidam kim lo, a cidam khempeuh inah Pasian lunggulh kim loin a eng tuni zingsanginah Pasian in amah a lunggulh, Pasian amah a dangtak dingin nang le kei ama khephungah hong zuansak ahih maninah a thakinah tua Topa tungah lungdam ko masa hi hang. Innah tuni zingsang Lai Siangtho ka simtak ciang ka lungsim ah bang om hiam cihleh Pasian inah a mite pen zan zingsang phalvak tunginah daitui le Gamlak Vakna a lian 11 a neu 9na ah daitui le sa puak hi ci-inah Pasian inah a mite pen zingsang tungin zan khuamial sung ihmut kal nangawnin thupha hong pia in zingsang i thawhtak ciangin ama kiang pan hong pai van daitui tawh hong thokhawmsak ahih maninah tua Topa tungah a thakinah lungdam ko masa hi hang. Innah tuni zingsang pen i hun tam lo ahih maninah Bible study pen nawhtakin a zang ding hi hang. Innah Late nambat 92, 12 paninah 13 hi ding hi. Nisuh kung bangin thuman mi palh a, Lebanon mual tamtak kung bangin a khang hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Tuni zingsanginah Pasian inn sungah a kisuan mi i nuntakna nambat khatna ah, nambat khatna ah pen bang hong om ding hiam cihleh a palh nuntakna hong luangkhia ding hi. Tua khit tak cianginah nambat nihna ah a luangkhia nuntakna mi ta dingin thupha. Tua khit tak ciangin nambat thumna ah a gah nuntakna, a gah pen mi tampi nek dinginah tuate hong luangkhia ding hi. Innah thungetna khat nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, Topa na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni zingsangin Topa nangmah na tate nangmah in zan tawntung nangmah limtakin hong kemin, zanin Topa nangmah in zan a vak khialkhial pulnatnate le khanit nasepna, dawimangpa nasepna khempeuh panin Topa nangmah in ihmut nuamtak hong ihmutsakin khanlawh nuamtak hong khanglosak na hih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Lungdam ung Topa, tuni zingsangin Topa nangmah in hih lai munah Topa na tate mun tuamtuam gam tuamtuam panin Topa hih lai munah kikaikhawm thei nai kei mah ta se le ung Topa, hih lai mun panin Topa na kammal tawh tha kipia thei dingin Topa nangman hun pha nong gelsak manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni zingsangin Topa nangmah in na mite a omna munah thupha hong piaksak in. Tuni zingsangin Topa mun tuamtuam gam tuamtuam a om na tate in Topa nangma kammal le Topa nangma ompihna a ngah ni zingsang hong sak ta in. Tuni zingsangin Topa dam lote in damna a ngah ni zingsang hong suaksak ta in. Tuni zingsangin Topa lamet bei mite lametna thak ngahna mun hong suaksak ta in. Tuni zingsangin Topa hencipna a ngah mite in a lamdang takin suahtakna a ngah ni zingsang hong suaksak ta in. Lungdam ung Topa, tuni zingsangin Topa hih lai mun panin Topa pawlpi mite ading khatvei Topa na maipha kong zong khawm uh hi. Hih lai munah om thei lo Topa pawlpi mite nasep nei nai lote zong Topa nasep hoih penpen mah Topa nangman khatvei hong gelsak kik ta in. Tu laitakah Topa nasep nei nai lote zong Topa amaute adingin hoih penpen lampi mah hong honsak kik ta in. Tu laitakah nasemsate zong Topa a sepna munah thupha hong piaksak ta in. A sepsepna mun uah Topa khasum khang thei nai lote in khasum khanna ngah in. Aw tu kha sung mahmah lamdang takin Topa nangma vangliatna hong musak ta in. Veng tuamtuam a om Topa nasemte ka phawk uh hi. Topa nangman cidamna hong piaksak in. A om omna mun uah Topa nangma kepbitna ngah ngiat ta uh hen. Damna thupha, daihna thupha hih lai mun panin Jesu min in ka puak uh hi. Hih lai mun panin Topa sengtul a omte ahi zongin Topa, ka cang a omte ahi zongin Topa nangman thupha hong piaksak in. Pucung a omte, aw Topa nangman Pamsian Terasri a omte ahi zongin Topa, Pudu a omte, Maruri a omte ka phawk uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak in. Aw Topa nangman Pandan Indah a omte, Pandan Pandan a omte, Samaren a omte ahi zongin Topa nangman Chaya a omte, aw Topa nang Ampang a omte, Topa nangman Pandan Yaya a omte nangman thupha hong piaksak in. Pawlpi mite a om omna mun uah Topa nangman thupha hong piaksak in. Nangma inn sungah a kisuan kim ciat dingin Topa mimal kim nangman thupha hong pia ta in. Tuni zingsangin Topa na kammal om mah bangin Topa ka genkhiat ding uh kammalte Topa nangman sathau hong nilhsak ta in. A za mimal kim a dingin a lamdang suahtakna zingsang hong hisak ta in. Lamet bei mite in Topa lametna thak ngah ngiat ta uh hen. Damna thak ngah ngiat ta uh hen. Suahtakna ngah ngiat ta uh hen. A lamdang takin Topa nangma vangliatna kong muak uh hi. Tuni zingsangin a cing lo muk le kam tawh kigenkhiat ding na kammalte nangman sathau nilh ta in. A za mimal kim a dingin lamdang ompihna ngah ngiat ta uh hen. Tuni zingsangin Topa ka hun khempeuh na khut sungah ki-apin thu kong ngen khawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khai le lungdam hi. Tuni zingsangin ah i Lai Siangtho simna pen kikum ding hi hang. Tua ahih manin hih tom a mai mana hun tomno sungah zawh sawm ding hi hang. Nisuh kung bangin a thuman mi palh a ci-in ah, tua ahih manin i nuntakna sungah Jesu Gumpa le Honpa i san khit tak ciangin ah Pasian in nang le kei pen a dik le a thuman in hong mu hi. Tua ahih manin Kolose a lian 1 a neu 22na bang ci hiam cih leh, ama Tapa sihna hangin Pasian in a cidam a siangtho pau banna om het loin ah ama kiangah hong lak theih nadingin Pasian in nang le kei pen lawm hong ci hi. Tua ahih manin ah nisuh kung bangin thuman mi palh a, nisuh kung bangin thuman mi palh a, Lebanon mual tamtak kung bangin khang hi. Tua ahih manin nisuh kung i cih pen bang singkung nam hiam cih leh, nisuh kung ahih nak leh pen mun hoih ah a po masa hi khol lo hi. Tua khit tak ciang ama i paizia limlim pen bang hiam cih leh, a tunglam sangin ah a zung a kha singkung nam ahi hi. Tua ahih manin ah a kung a neu hangin ah a sungah zung thukpi kha hi. Tua ahih manin ah nisuh kung pen a zung a top laitak pen tui a muh mateng pen a tawpna ah tui a muh dong pen khawl lo hi ci hi. Tua ahih manin a zung a top laitakin ah lei sungah a zung pai suksuk in ah kikhuat suksuk in, suanghual a tuak le zong suanghual mah phusuk in, ahihna khempeuh ah tui a ngah dongin ah nisuh kung in ah a zung tawm hi. Tua mah bangin ah ei piangthak tate, Pasian mi, Pasian tate pen i pianthak khit tak ciangin ah Jesu tawh ei le ei personal ah hoih taka khauh taka kizop ding a thupi ahi hi. Jesu tawh i kimuh dong, tui omna dong, a tun dong zung a top mah bangin ah Pasian mi nang le kei in ah Jesu tawh kikhawl thei a, Jesu tawh personal ah tonkhawm thei nuntakna, cip taka Jesu tawh a kitonkhawm thei nuntakna i ngah ding thupi hi. Tua ahih manin nisuh kung pen nambat khatna bang ci hiam cih leh, nisuh kung pen, nisuh kung in ah bang ci hiam cih leh, a khan theih loh nangah a gakcip khempeuh nambat khatna phutan zo hi ci hi. Tunin i nuntakna sungah nisuh kung bangin ah hong gak, natna ahi zongin, satna ahi zongin, lungkhamna, patauhna, i mainawt theih loh nangah hong gakcip khempeuh ei mahmah in ah i phuk, i phut kham ding a thupi ahi hi. Tua ahih manin ah nisuh kung in ah a khan nangah a gakcip singkung a hoih lo ahi zongin ah khauguite pen amah le amah in ah a gakcip khempeuh phutan zo hi ci hi. Tua ahih manin ah nang le kei zong i nuntakna sungah hong gakcip khempeuh, natna ahi zongin khanto theih loh nangah Jesu tawh kizop nangah hong nawngkaisak khempeuh, hong gakcip khempeuh a phulkim zo dingin ah, a phukhia zo dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciang nambat nihna bang ci hiam cih leh, nisuh kung pen huihpi hangin ah awn bek a kitan lo hi ci hi. Tua ahih manin piangthaksa nang le kei pen huihpi tuak lo ding cih hi lo hi. Lungkhamna om lo ding cih hi lo hi. Sinkhamna om lo ding cih hi peuhmah lo hi. Nisuh kung bangin ah huihpi a nuntak ciangin ah huihpi hangin ki-awn thei bek a, a ekna zung puk lo, a puk lo ding, a hoi lo dingin Topa nang le kei pen vangliatna hong piaksa ahi hi. Tua ahih manin muvanlai bangin ah huihpi a nuntak ciangin huihpi dungzui a, a sanna lamah a lengto kim ciat dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah nambat thumna ah nisuh kung pen gamkeu gamah palhin hing sitset hi. Late nambat 1 tang 3na ah, ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin Topa thu a lungngaingai mi ahi hi. Amah pen lui tui luang gei a kisuan singkung bang hi, a gah hunin gah hi. A sepna khempeuh mapangin ah gualzo hi ci hi. Tua ahih manin ah nisuh kung bangin ah haksatna innkuan sung tung kha hiam? Tua ahih kei leh haksatna gamkeuna hong tung a om khak a leh nisuh kung pen gamkeu munah hing sitset hi. Bang hangin hing sitset hiam cih leh a zung pen tui tawh kizom ahih manin ah a singkung pen gah limci gah in ah hing sitset den hi. Tua ahih manin nang le kei zong Jesu tawh hoihtakin ciptakin i kizop leh haksatna hong tung phial zongin ah hing sitset lel ding hi teh. Tua ahih manin na nuntakna pen huihpi hangah a puk dingah Topa in hong deih lo a, tua khit tak ciangin ah gamkeuna, haksatna tuamtuam i phutkhak tak ciangin ah a pukpah lo dingin ah, a hing sitset dingin ah, haksatna mai-ah gualzawhna a ngah dingin Topa nang le kei sathau nilhsa ahi hi. Topa mimal kim thupha hong pia hen. David kumpipa in bang ci hiam cih leh, ka galte omna mai-ah kei a dingin sabuai phahin an nong lui a ci hi. Tua ahih manin Pasian in nang le kei tu laitak natna satna na tuahkhak leh na mai-ah damna in hong ngak a, Topa in damna hong pia nuam a, sabuai phahin damna hong lui nuam ahi hi. Tu laitak haksatna na tuahkhak leh na haksatna mai-ah Topa in gualzawhna, lungdamna sathau hong nilh nuam ahi hi. Tua ahih manin ah a lungkia lo dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah nambat lina, nisuh kung tampi omna munah ciktui phul hamtang hi. Tua ahih manin Pasian mi nang le kei nih le thum i omkhopna sungah a luangkhia ding nuntakna pen bang hiam cih leh tui hong phulkhia ding hi. Tua ahih manin tui cih pen bang hiam cih leh a dangtak mite dawn theih dinga tui a hong piang ahi hi. Pasian mi nang le kei nih le thum i omkhopna munah thusia a pian leh tua pen Jesu tawh kizom lo hi a, a in Jesu tawh a kizom mi khat le nih nuntakna sungah Jesu tawh a kizom mi khat le nih omkhopna munah tui hong luangkhia ding ci ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah ei tung mahmah panin ah nuntakna tui a luangkhiasak dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah nambat ngana ah nisuh kung pen upa semsem le a gah khum semsem hi ci hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah i nuntakna pen a kha nuntakna hi i pianthak mah in. A in na pianthak kum a sawt semsem le Jesu tawh na kikholh a sawt semsem le na gah pen khum semsem ding a, mite lim hong sa semsem ding hi. Tua ahih manin nang pen khum ding na hih manin mi tampi takte in nang kiang hong zuan dingin a mi hong pai ding hi. Tua ahih manin ah nang pen Topa in na gah khum semsem ding. Tua ahih manin ah i ci le sa deihna tawh kikhum zo lo hi. Tua ahih manin nisim a Topa tawh tonkhawm a, ama kammal sim a, Topa tawh i tonkhawm leh i pianthak kun hong tam semsem ding a, i gah hong khum semsem ding a, mi tampi takin ah ei hangin a nuntakna ngah ding hi. Topa mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah nambat gukna ah nisuh kung pen sing dang tawh kipeh thei lo, sing tawh a kihel thei lo, a dang ngiat tawh a kipeh thei lo singkung nam hi ci hi. Tua ahih manin Jesu tawh kiteng ding a, letthanna mengla song puai i bawl khit tak ciangin ah a dang tawh lawmngaih dang nei nawn lo dingin ah, a dang tawh a kipeh nawn lo dingin ah Topa in hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah lawm dang tawh Topa Pasian pen a am Pasian, a itna eite tungah lak nuam den Pasian ahih manin Pasian pen lawm dang a ngaihsat lo dingin ah Topa nang le kei thupha hong pia hen. Tua ahih manin nisuh kung pen sing dang tawh a kipeh thei ngiat lo singkung nam khat hi cih tua a thakin ah kitheisak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah sagihna, nisuh kung pen a sungah nget lut leh si hamtang hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah, na nuntakna sungah Pasian tawh kizop thei lo nangin ah nang sungah bang nget om kha hiam? Tua ahih manin ah AIDS natna a nei mite pen bang hiam cih leh i pumpi tungah i cidam nangah hong dal natna khempeuh tua AIDS natna in ah sisak in ah dal zo lo ahih manin ah i pumpi zawngkhal in a kicina ahi hi. Tua ahih manin i kha thu mahmah zong i nuntakna sungah kha thu tawh kilehbulh a, i nuntakna sungah Pasian tawh kizop theih nangah hong khaktan nget a om kha hiam? Tua ahih manin ah tuni zingsang in ah tua bang nget a om khak a leh i nuntakna sungah gualzo lo in ah, lawhcing lo in ah i nuntakna bei kha ding ahih manin tuni in ah i nuntakna sungah nambat sagihna ah nisuh kung pen a sungah nget lut leh si ahih manin a nuntakna sungah Pasian lo thudang pen mun hong luah thei lo ding ahih manin ah Pasian in nang sungah mun la nuam den ahihna thakin ah kitelsak nuam hi hang. Tua khit tak ciang nambat giatna ah nisuh kung luang pen phuk in ah hal le hang kuang nuam vet lo hi. Tua ahih manin Pasian mite pen Jesu Gumpa le Honpa i san khit tak ciangin ah mei tawh a kisawh kha nawn lo dingte hi hang. Tua ahih manin mei cih pen hell zong hi a, nisuh kung pen Pasian mite a etsakna ahih manin Pasian mite pen Jesu Gumpa le Honpa na san taktak ni pen nang a dingin meikuang tawh na kipelh ni hi a, kha thupha zong leitungah na zat ni a kipat ni ahi hi. Tua thakin ah nisuh kung bangin ah thuman mi pal a, Lebanon mual a tamtak kung bangin ah a khang hi. Ci ahih manin tuni in ah nang pen a palh nuntakna a ngah dingin Jesu in hong sap ahi. Tua khit tak ciang khang nuntakna a ngah dingin Topa in hong sap ahi hi. Tua khit tak ciangin ah nambat nihna ah, a palh a luangkhia nuntakna khat kigen nuam lai hi hang. A luangkhia nuntakna i cih pen bang hiam cih leh, Ezekiel a lian 47 a neu 7na ah, a gun pang tuak ah singkung nek theih ding namkim po hi. Tua ahih manin a tehte, a Lai Siangtho hoihtakin hong sim vet ding hing. Ezekiel a lian 47 a neu 12na ah, Ezekiel a lian 47 a neu 12na ah, hih gun pang tuak ah a gah nek dingin singkung nam khempeuh po ding hi. A tehte pulh ngei lo ding a, a gah tawh kilawi ngei lo ding hi. Biakinn panin luangkhia tui ngah ahih manin khasimin gah thak gah den hi. A gahte an ding hi ding a, a tehte zatui in kizang ding hi. Topa mimal kim hih kammal zangin a thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah biakinn panin a luangkhia tui ngah ahih manin, Pasian tawh kizom ahih manin ah, hih pen Ezekiel i mangmuhna ahi hi. Jerusalem biakinn panin ah sanggil panin ah tui hong luangkhia hi. Tua a tui pen a tuntunna munah, si tuipi a tunsuk leh tua lai munah nuntakna piang hi ci hi. Lai Siangtho siamte in a gen tak ciangin ah Jordan gun le si tuipi a kihel tak ciangin ah a tui pen kha hi ci hi. Tua ahih manin a tui kha ahih man kuaman dawn thei lo. Tua ahih man ngasa namkim in zong nuntakna ngah lo hi. Ahi tua biakinn pan a luangkhia tui si tuipi a tun tak ciangin ngasa namkim in a suahtakna ngah a damna ngah hi. Tua ahih manin piangthak nang le kei pen i nuntakna sungah biakinn pan a luangkhia tui, Jesu kiang pan a nuntakna tui a ngah mite pen i tuntunna munah mite adingin thupha suak ding hi hang. A nungta ngiat dingin ah Topa nang le kei hong sap ahi hi. Tua ahih manin ah a tehte pen kilawi ngei lo hi ci, a tehte pulh ngei lo. Bang hang hiam cih leh a zung pen singkung tui tawh kizom ahih manin ah a kung cidam in ah a teh pen pulh ngei lo hi. A teh pulh ngei lo ahih manin ah a teh nuai-ah mi tampi tak khawl zo hi. Tua ahih manin a teh nuai-ah mite in tawldamna ngah hi. Tua ahih manin a teh pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin nang le kei zong Jesu tawh hoihtakah i kizop leh i tehte pulh ngei lo ding a, i nuai-ah mi tampi tak tawldam in om hithiat ding hi. Tua ahih manin Topa nang le kei pen Jesu tawh hoihtakah kizom dingin ah, Jesu tawh ciptakin a kizom dingin mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah khasimin gah thak gah den ding. Gah nidang a te hi nawn lo, khasimin ah a gah thak. Khasimin nang tung panin ah gah thak i cih tak ciangin ah a gahte pen an daih in kizang ding a, a tehte pen damna zatui in kizang ding hi ci hi. Tua ahih manin nang tung panin ah mi tampi takin ah nuntakna gilvahna ngah ding a, na muk le na kam pan a luangkhia kammalte pen dam lote in damna ngah ding a, suakta lo mite in suahtakna ngah ding hi. Nang pen Pasian mizat ding a Topa in hong teel ahi hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho kammal tungtawnin ah na tehte pen zatui in kizang ding a, nang kiang pan a luangkhia ante mi tampi takin a suahtakna ngah ding a, gilkial mi tampi takin a damna ngah ding hi. Topa in hih kammal zangin ah nang le kei thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin ah a thumna khat om lai ei, tua hong gen suak vet ding hing. Johan a lian 15. Johan a lian 15 a neu 4na ah, kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh kong kizom, ka hong kizom paisuak ding hi. Ahi hangin a gui tawh kizom kei leh a gah thei lo mah bangin, note zong kei tawh lo, kei tawh nong kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Tuni-in ah i gah theih nangin ah lenggui cih pen i suan tak ciangin ah singkung hoih mahmah, a muanhuai mahmah singkung khat tawh a kiputkhawm ahi hi. Tua lenggui a khan theih nangin ah singkung hoih khat phuk kul hi. Khuam kician mahmah phut kul hi. Tua ahih manin nang le kei i nuntakna sungah i khan theih nangin ah Jesu i innkuan sungah i phut ding a thupi mahmah ahi hi. Tua ahih manin tua lenggui pen i phuhsak hangin ah a tau i bawl kei leh pen kigah lo hi. Tua lenggui i nuntakna pen bang hiam cih leh a khuam om pongmawk hangin ah a tau i bawlsak kei leh gah lo hi. Tua ahih manin nang le kei pen a gah nuntakna i suah theih nadingin ah biakna tau, nang le kei Pasian, nang le Pasian kizopna, nang le na innkuan Pasian tawh kizop nangin ah biakna tau hoihtak nang na bawl kul ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian sungah i gualzawh theih nadingin, leitung na khempeuh i zawh theih nadingin ah a gah nuntakna hong piangkhia theih nadingin ah nambat khatna ah a khuam Jesu innkuan sungah a phuh kul hi. Tua khit tak ciangin tua a khuam tungah biakna tau, Pasian tawh kizopna, Pasian tawh hoihtak a kizop theihna biakna tau i lam kul hi. Tua ahih manin Topa'n i Lai Siangtho kammal simna tungtawnin ah mimal kim thupha hong pia hen. Tuni zingsang i gen nop in bang hiam cih leh, Pasian inn sungah a kisuan mi nuntakna panin nambat khatna a palh nuntakna, a palh nuntakna i cih tak ciangin paak khawng a palh tak ciangin ah mipi mai a kisuang in ah mipi mai a kikoih hi. Tua hi min a palh nuntakna pen mipi mai-ah a kizang dingin Topan nang le kei pen sathau hong nilh zo ahi hi. Tua hi min ah Topan nang pen a palh nuntakna a ngah dingin ah Topan sathau hong nilhsa ahi hi. Tua khit tak ciang nambat nihna ah a luangkhia nuntakna, nang tung panin mi tampi takin gilvahna ngah ding a, damna ngah ding cih pen Topan nang pen na suah ma pekin sathau hong nilhsa ahi hi. Topan hih kammal zangin nang le kei hong hopih ta hen. Tua khit tak ciangin a thumna bang hiam cih leh a gah nuntakna, i gah theih nangin ah Pasian le ei cip taka kizom a, biakna tau hoih taka i dawh le biakna tau hoih takin i bawl le i nuntakna sungah lawhcinna Topan tua biakna tau pan hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni zingsang in i hunte cingta ahih manin ah i gen nop thu bang hiam cih leh, amaute pen i Pasian huang sungah kisuan a, i Pasian inn sungah palh uh hi. Ci ahih manin ah Pasian inn sungah, Pasian sungah kisuan mite, Jesu sungah kisuan mi nuntakna pen guallel cih om ngei lo ding a, a tawpna gualzawhna ngah ding hi. Tulaitak na haksatna khempeuh Topan na haksatna mai-ah gualzawhna, lungdamna sathau hong nilh nuam ahi hi. Tua teng ci ding hi hang, lungdam ei. In ah tu in ah Bible study pen tua ciang ci ni in ah, tu in ah worship, Siamah Za Zam in ah aman hong makaih to ding hi. Tu in ah worship makai ding le music tum dingte hun pia to hi pah ni. Lungdam ei, Topan a za mimal kim thupha hong pia hen. Halleluiah. In ah Pasian in ah mate, a bawlsa ni thak sungah eite cidam takin ah maipha zong kik thei dingin ah hun hong pha hong gelsak hong pia tua Topa tungah lungdamna ko hang. In ah dan ah mate, Palem in zong Pasian kammal thu manpha tampi tak hong hawmsawn in ah lungdam mahmah hang mate, Pasian in ah a tapa a thuk zaw in ah hong zatsak semsem ta hen. Hi in ah tun in ah mate, i worship te, i phatnate mate i kipat ma in ah Pasian kammal mun khat hong sim ning. In ah Late nambat 138 tang 1 panin ah tang 3na ciang. A thulu pen Pasian maipha hangin ah phatna ci maw. In ah tang 1na, Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh nangma tungah lungdamna kong ko ding a, pasiante mai-ah nangma phatna ka sa hi. Nihna ah, na biakinn siangtho lamah kei ka kun a, na itna kip le na thumanna hangin na min kong phat hi. Bang hang hiam cih leh na dang khempeuh sangin na min le na thu a liatzawkna na lak hi. Amen. Tang 3na ah, nang kong sap ciangin kei nong dawng a, na thahatna tawh kei nong thaksuaksak hi. Amen. Hih kammal pen thupi le tha ngah mahmah ing maw, thupi zong sa mahmah ing. In ah a tawntung a mate a itna kip tawh eite ngit den mate, hong ngaituam it ngiat tua Pasian hi mate. Tua bang Pasian i neih khak angtang mahmah, lungdam mahmah hi hang. In ah pasiante mai-ah nangma phatna ka sa ding mate. A nungta lo mate pasian tampi tak om ahi ve maw, a tuamtuam. Khut a bawl tawm maw, ahih kei a nungta lo mate, dawnkikna bangmah om lo cih bang mate pasian nam tampi om. Ahi hang tuate lakah ei i biak a nungta Pasian pen mate, phat dinga a kilawm ngiat, pahtawi dinga a kilawm ngiat mate, hong itnate ama tungah lungdam i koh tak ngiat hi cih pen mate, a thakin ah hih Lai Siangtho panin ah ka thangahna hi. In ah eite a tawntung a hong tuam nit den Pasian mate, i mailamah dingah siang gelsak ngei lo tua Pasian tungah lungdamnate khatvei ko khawm in ah i hun le vaite khatvei a thakin ah ki-apna nei ni. Pa Pasian, na tate Topa nangman nisim in ah Topa ka kalsuanna uh, ka sepna, ka bawlna bangkim uah Topa nong kem a, lauhuaina dui ka pattauh theihna tampi om mah ta se leh tuate sung panin ah Topa Emmanuel Pasian kote na tawntung in ah Topa nong ompih den a, nong itnate nangman nong lak den a, Topa Pasian nong hehpihnate nisim naisim in ah Topa nong ngahsak a, aw nong ompihnate hangin ah Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Tuni zingsang in ah zong Topa Pasian nangma biakpiakna lut in kong kipan uh hi Topa. Hih hun sungah Kha Siangtho na tate nangman a lamdang takin kithuahpih inlan Topa. Aw a tuam in ah nong ngaituam itnate, a tawntung in na tate hong kin den na hihna, na tate hong ngawlmawh den na hihna Topa Pasian na tate sungah a lamdang takin nangmah hong kipulak ngiat in Topa. Halleluiah, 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 halleluiah. Hih biakpiakna hun sung khempeuh Kha Siangtho na tate hong ompih makaih ngiat in Topa. Aw ka sakkhiat ding uh nangma phatna late, aw ka gen ding uh nangma thunungtate sungah Topa nangma a thakin kong muak uh hi. Kha Siangtho aw nangma ompihna kong ngai uh hi Topa. Halleluiah. Hallelujah, hallelujah, rekishia rababababa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ka nuntakna nang hang, na khut sung nong kem, it bang lopi mah itna tawh nong sam hi. A mawh pente nangawn na itna ang nong hawm, nong hehpihna nisim nong pia hi. Topa aw, nangmah it tham dingin kei in bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungngaih sialin, lungdamna khituite nang hong phat zel, mong nei lo itna hong tuam it den pen, na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna phat hang zong hi het lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen, na anglum sungah nong pomcip zaw. Nang lo muandang nei keng, Topa Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Amen. Oh, hallelujah. Nang bek na hi Topa. Ka diktatna nang hang mawhna maisak pa, it bang lopi mah itna tawh nong sam hi. Ka sianthona na hi, ka nuntakna bulpi, ka lametna nang kiang pan bek hi. Topa aw, nangmah it tham dingin kei in bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungngaih ciang, lungdamna khituite nang hong phat zel, mong nei lo itna hong tuam it den pen, na anglum sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat hang zong kihel lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen, na anglum sungah nong pomcip zo. Nang lo muandang nei keng, Topa Jesu, ka it pen nang lai pen nang bek na hi. Oh, ka ngaih pen nang bek na hi Topa. Ka diktan theihna nang hang hi. Ka diktanna nang hang, mawhna maisakpa, it bang lopi mah nong itna nong lakkhia. Ka sianthona na hi, ka nuntakna bulpi, ka lametna nang kiang pan bek hi. Amen. Topa aw, nangmah i tham ding hi. Kei in bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungngaih sialin, lungdamna khituite nang hong phat zel. Mawk nei lo itna hong tuam i den pen, na lum sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat hang zong kihel lo, itna Pasian na hih man hi zaw men. Bei thei lo itna hong lainat den pen, na lum sungah nong pom cip zo. Nang lo muan dang nei keng, To Jesu, ka it pen nang na hi. Ka ngaih pen nang bek na hi. Amen. Oh, nang bek na hi Topa. Oh, mailam ah bang piang ding thei keng. Ahi hang patau kei ngei pa, na kong neih khak manin. Oh, mailam bang piang ding thei keng. Ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa. Ka neih nungsang aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama hang ka hi zo. Amen. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa. Ka neih nungsang aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama hang ka hi zo. Lungsim khempeuh tawh. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa nang kong nei. Ka neih nungsang aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama hang ka hi zo. Khat vei la lungsim khempeuh. Hey, mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa nang kong nei. Aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama hang ka hi zo. Mawk nei lo itna hong tuam i den pen, na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna phatna hang Pasian hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen, na anglum sungah kei nong koih zaw. Nang lo muan dang nei keng, To Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Halleluiah. Pa aw, nangmah bek hi ka kisap pen, ka dangtakna in nangmah ompihna bek hi Topa. A tawntung, a tawntung in nangmah bek kong kisam hi. Na itna mah dangtak kong ei Pa, nong lawmkikna lunggulh ing ei Pa. Hey, halleluiah. Halleluiah. Hey, ya ra ra ra. Nang bang a nungta Pasian dang om kei. Nang bang a vanglian Pasian dang om kei. Nang bang a kilawm dang om kei Pa. Nang hong liansak ung ei. Nang min hong pahtawi ung ei Topa. Yeah, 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 yeah. Mailam hun khempeuh na khut sungah om hi Topa. Kote a ding a siang gelsang ngei lo Pa. Oh, ka mailam vua ding a tawntung na hoihna tawh, na hoihna tawh, na hoihna tawh na tate nong dawn tuah den hi Topa. Hey, ria ra ra ra, ria la la la. Nang hong nei ka hih man un lungmuang ung ei Topa. Nang hong nei ka hih man un lungmuang ung ei Topa. Halleluiah. Na sep theihna hong muang ung ei Pa. Na vangliatna hong muang ung ei Topa. Oh, ta na tate a tawntung in hong tuam hi den Topa. Halleluiah. Ka kilawm man uh hi kei Topa. Oh, ka hoih man uh zong hi kei, ka phat man uh zong hi kei Topa. Oh, ka hat man uh zong hi kei Topa. Nong hehpihna hang bek, nong hehpihna hang bek hi ei Pa aw, nong dam uh ei. Ko kua kong zuan tawmsak ngei lo Topa. Ko kua kong zuan tawmsak ngei lo Topa. Nang bang pa kong neih khak man un lungdam uh ei Topa. Halleluiah, halleluiah. Hey, da, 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 yeah, yeah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Pa, na kilawm hi Topa. Phatna khempeuh ngah dingin na kilawm, min phatna khempeuh ngah dingin na kilawm hi. Pasian dangte khempeuh lakah na min hong langsak uh ei Topa. Na min hong sang khan ung ei Jesu aw. Halleluiah. Ya ra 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 ri e. Nang bang thupi dang om kei. Nang bang min ngaih dang om kei Pa. Halleluiah, halleluiah, ra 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 ri ya la la la. Hey, ya ra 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 ra. Hey, halleluiah. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa. Ka neih nungsa, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam pel ngei lo, amah hang ka hi zo. Amen. Upna tak tawh pulak ni. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a nei pa. Ka neih nungsa, aman hong nusia ngei lo. Amen. Amah kamciam pel ngei lo, amah hang ka hi zo. tau keng, mailam hun a nei pa. Ka neih nungsang aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama hang ka hi zaw lungsim khempeuh tawh. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng. Amen. Patau keng ei Pa. Aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama hang ka hi zaw. Mong nei lo in ah hong tuam Eden pen, na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna phatna hang hi het lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat den pen, na lungtang sungah kei nong koih zo. Nang lo muan dang nei keng, Topa Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Lungdam ung ei Topa, a tawntungin nong it manin lungdam ung. Nong hehpihna na tate ading kicing ei Topa. Oh, na phuhsak na pawlpi ading kicing ei Topa. Ka innkuan kim vua ding na kicing ei Topa. Ka mimal nuntakna vua ding zong kicing ei Pa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdamna ko ding sim lo leibat dang nei kei ung ei Pa. Oh, hong nusia ngei lo Topa, hong taisan ngei lo Topa, nang kong biak khak man lungdam ung ei Topa. Oh, kamciam pel ngei lo Pasian, nang kong neih khak man lungdam ung ei Topa. Oh, lampi beina munah lampi thak a bawl thei ding ka Pasian, nang kong neih khak man lungdam ung ei Topa. Oh, hong nusia ngei lo Topa. Halleluiah. Nang hong liansak ung ei Topa, na min hong sang kha ung ei Topa, nangmah hong liansak ung. Phatna khempeuh, minthanna khempeuh nang ah hi tawntung hen aw Topa. Oh, gualzawhna khempeuh nang ah hi tawntung hen aw Topa. Oh, halleluiah. A cing lo na tate kong biakpiaknate a namtui hong sang aw Pa. Ka hih theihna khempeuh tawh na min hong pahtawi ung ei Pa. Hey, halleluiah. Na thumanna, na cihtaknate, tuate hangin lungdamna kong ngei Pa. Hih ciang makaih Kha Siangtho na tua lungdamna kong ngei Topa. Oh, Kha Siangtho nangmah hong liansak kong ngei Topa, na tate lai zong a nang sem Kha Siangtho na tua lungdamna kong. Deihciangin ah zong Topa Pasian ka zak ding uh na kammal thu nungtate Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi. Na zat ding na tapa Sia David nuntakna zatsak inla Topa, a kamukte sathau neihsak inla. Oh, ko a za ngaite a dingin ah Topa Pasian ka kha vua dingin ah thatang hisak inla. Pa aw, nangmah kiang pana hopihna aw teng i sak ngiat ta in Topa. Hih ciang dong makaih in ah Topa Pasian na tate nong ompih a, hong angvan in ah Topa nong kithuahpihna nong makaihnate hang lungdamna ko ung. Hehpihna phat in ah, hehpihna phat in Jesu min suangin ko neih lai khempeuh le ka nuntakna khempeuh nangmah khut kuan muanhuai sung apin hehpihna phat in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen, amen. Tuna siapa samsuak ni. Halleluiah. A masa in ah i omna kimciat panin ah a i vekpi in ah Shalom kici dih ni. Khat, nih, thum. Shalom ci lai dih ni. Shalom, shalom. Topa in ah i omna mun ciat ah shalom nopna ama kiang pan pai tua nopna thupha hong tungsak ta hen. Halleluiah. Tu zingsang in ah ni thakte Topa'n hong musak bek tham loin ama kammalte a thakin lungngai khawmin, a thakin tha kipia khawmin ah biakpiaknate pia khawm thei dingin ah Topa'n hun pha hong gelsak ahih manin tua i biak Pasian i minthanna, pahtawina, ukzawhna, vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. I omna mun kim ciat ah a dam kim dingin kilamen hi hang. Praise the Lord. Amen. Topa'n thupha hong pia in ah tua lockdown hun sung mahmah in ah zong i pawlpi Topa in ah hong kemin thupha hong pian hong nusia peuhmah lo in ah nausuak bang 8 bang hong omsakin a nauno in 9 bang phasak in ah, praise the Lord, in ah 8 bangin naupai lai-in cih bangin ah thupha sang mawk hi hang. Amen. I gilkial hun takteh an Topa'n hong puakin, i dangtak hun takteh tuite hong puakin, om nading nei loin Topa'n hong koih lo a, nuamtakin ah sunin zanin hong kem ahih manin tua i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah hi hang. Tuni hun ngah cih ka theih tak ciangin ah Topa tungah lungngaihna ka na nei a, in tua sung panin ah tuni-in pawlpi mite ahi zongin, online panin hong kikhawm mite in ahi zongin ah bang tawh tha hong pia nuam in ah, bang tawh tha la khawm leng lunggulh ka hiam cih leh Topa tawh a tonkhawm nuntakna, Pasian tawh a taikhawm nuntakna, Topa tawh a tonkhawm nuntakna ci-in ah thulu guan in ah, tusun in ah tha hong pia nuam ing ci-in ah hong gen masa nuam ing. Luka Lai Siangtho sim ni. Luka lian 24, a neu 32na sungah, amaute gelin lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi lo ahi hiam, a ci uh hi. Khatvei sim lai ni. Amaute gelin lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi lo ahi hiam, a kici uh hi. Emmaus lampi Jesu le tangval nihte tonkhawm in ah a paina Lai Siangtho hi in ah, hih teng pan ah bang hangin ah hih Lai Siangtho hong teel ka hiam cih leh, Topa Jesu in ah hih mi nihte a tonpih laitakin, a paipih laitakin, Lai Siangtho a tel lohte uh, Moses i gente hi ta leh, tua thupiang teng hi ta leh, Jesu a sihna, a thawhkiknate hi ta leh, a tel loh teng uh hong gen cian in ah Topa tawh hong tonkhop sung uh nuamsa mahmah, a dahna teng khempeuh zong phawk lo a nop a sakna uh ahi hi. Tua leh ei i nuntakna sungah Topa tawh i tonkhawm mah hiam, ahih kei leh i dinmun pen tu laitak koici dan dinmun i hi hiam cih pen, Jonah nuntakna sung en kawm in ah tha la khawm leng ka lunggulh hi. Hi in ah Lai Siangtho in ah sim nawn kei ni in, i et nop a leh Jonah a lian 1, a lian 2, a lian 3, a lian 4 sung en lehang, hih Jonah i Lai Siangtho a maitang thu a kigenna Lai Siangtho, Jonah Lai Siangtho bu sungah bang teng mu thei i hiam cih leh, chapter 1 ta ciangin ah, a lian 1 ta tak ciangin ah thu khat ta na kimu thei mawk ahi ve. Jonah nuntakna sung panin ah bang kimu thei hiam cih leh, gen pha ning in ah, a lian 1na sungah thu khat kimu in, a lian 2na sungah zong thu khat kimu in, a lian 3na sungah zong thu khat mah kimu in ah, a lian 4na sungah zong thu khat mah kimu hi. Hi in ah, a diakin ah bang genpi pen hiam cih leh, kamsang damte tawh a nuntakna kibang lo in ah a kigenna sungah Jonah pen Pasian thu mang lo pa, mate, Pasian cih bang a mang lo pa cih pen hih Jonah Lai Siangtho sungah a vekpi in i sim takteh na kimu thei mawk ahi ve, ama tangthu ah. Pasian kamsangte lakah thu mang lo a a lehtai pa. Tua leh a tawpna a thupi pen in bang hiam cih leh, Pasian pen itna le hehpihna ahihna maw, itna le hehpihna neipa ahihna pen hih Jonah Lai Siangtho sungah a thupi pen ah na hong nak telsak khia mahmah ahi ve. Tua ahih manin ah, hih Jonah i Pasian kiang pan a taina bek hi lo in, itna le hehpihna a nei Pasian hong lak citciat se hi. Tua ahih manin ah, hih tungtawnin ah khatvei lungngai khawm in ah, tha la khawm in ah kipuahpha lehang nakpi takin ka lunggulh hi. Chapter 1na ah, a lian 1na sung en lehang, Pasian in ah Amittai tapa ahi Jonah hopih in, a lian mahmah Nineveh khuapi ah pai inla, amaute i gamtatkhialhna, amaute i hoih lohna panin a kisik nading uh leh amau tungah gim a tun dingte va gen in ci-in a kamsangpa a sawlna kimu ahi ve. Ahi hangin ah hih Nineveh khuapi i cih pen kuate i khuapi hiam cih leh Assyria-te i khuapi hi-in, Assyria-te i cih pen tua hun laitakin Israel mite a dingin ah gal lian penpen, amau a dingah a gal lian penpen uh na hi ahi ve. Tua hi ciangah Jonah pen Pasian sawl banga a pai nuam lo cih ziau hi lo in ah, a pai nop lohna a hang pen a galte uh, a galte kiang uah Pasian in sawl. A mawhna uh pan a kisik kik ding, amaute tungah gim a tun ding Pasian in ah Jonah a gen dinga a na sawl na hi ahi ve. Tua hi ciangah Jonah pen a mawk ut lo hi lo in, Israel mite gal lian pen ahi Assyria-te i khuapi Nineveh ah va pai a, Pasian in ah amaute mawhna kisik a, Pasian in a mawhna uh pan maisak a, gim a tunsak ding, a tunsak loh kik ding a lauh man, a ut loh man ah a pai lo hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah Lai Siangtho sungah a om ahi, bang tawh kilehngat mahmah hiam cih leh, Jesu mahmah na galte na it in, samsia kei inla thupha tawh thuk zaw in ci a hong gen pen tawh hong kilamdang, hong kikhai mahmah e maw lampi. Tua ahih manin ah Jonah zong Nineveh khuapi ah hong pai lo zaw in ah, Tarshish lamah lehtai dinga tembaw sum pia in, a tuan man ding sum pia in tembaw tungah hong kah hi. I theihsa mah bangin Pasian kiang panin taikhia a thu khatna i theih dingah Jonah pen bangci, Pasian kiang pan chapter khatna bang mu hiam cih leh, Pasian kiang, Topa kiang pana a taikhia hi mawk ahi ve. A thu mang nuam lo, a gen bang, a cih bang mang nuam lo a Pasian kiang pana taikhia. Pasian cih bang, Pasian deih bang mang nuam lo a a taikhia mite, ama ut bangin a gamta mite tungah pen nopna a kici om ngei lo hi mawk ahi ve. Buaina hi den ke. Tembaw tungah tuang, taisim ke, a sum zong pia khin, tembaw zong paikhia khin ta. Huihpi kipan pah ciatciat, huih nung ciatciat pah, nasia taka, khauh taka huihpi hong nung mawk ahi ve. Tembaw hawlte, tembaw hawlpa a makaipa na i zon ginah, a sungam tengin ah a hih theih tawp uh a tembaw hot ziahziah in ah, leikeu lamah a tun theih nading uh, lei lamah a pai theih nading uh a thaneih zah uh, a pilna uh, a siamna uh tawh a hot keu hang, dai zo mahmah lo, hi thei mahmah lo. Tembaw kilok ziahziah ta, bang hang? Pasian kiang pana a taikhia mipa tua tung tuang mawk hi ve. Topa kiang panin taikhia hi Jonah. A taikhiat manin a tungah haksatna, koikoi pai ta leh buaina hong tung ciatciat pah in ah, a tuanna tembaw hong kilok ziahziah in, huihpi hong nung ziahziah hi. Tembaw hawlten zong a cih nading thei nawn lo. A zan tuamkhak ding a le ci, tembaw tungah a vanteng khawng uh tuipi sungah khia ke, la khia ke, kilamdang tuan lo. Cih theih nading om tuan lo. Jonah pen patau het loin a tawng nung lam, a sung lamah va lut in ah ihmu hithiat hi ci se hi ve. Bang hang hiam cih leh a hang a man nak tel lua. Topa thu mang lo a, Topa kiang pan tai a, tua hanga buaina tung ahih lam nak tel mahmah ahi ve. Tua hi tak ciang lungkham ngaihsut lo, zawliang in ah lum hithiat mai ahi ve. Tembaw hawlpan a muh tak cianga nang a bangci na hi hiam? Bang hangin ah ihmu hithiat thei mawk na hi hiam? Ci-in hong dong in ah, a vekpi in kua hangin hih haksatna, kua hangin hih buaina hong tung ahi hiam cih a theih nadingun aisanna hong nei in, Jonah tung tung takpi mawk. Jonah tung tut tak ciangah a lawm tengin hong zong lau ke. Nang bang gamtat khialhna nei na hi hiam? Bang gam pan hong pai na hi hiam? Kua minam na hi hiam? Bang na sem na hi hiam? Hong dong ke. A man zong gen lel. Kei pen vantung leitung a bawl Pasian, Hebrew mi ka hi a, vantung leitung a bawl Pasian a biapa ka hi. A cih uh takte lawmten lau semsem ta. Bang dingin hih bangin gamta na hi hiam? Jonah in a tangthu teng Pasian thu mang lo a, a taikhiat teng gen mawk ahih tak ciang a taisimna hong gen tak cianga a lawmteng un lauzam. Bang hangin hih bangin gamta mawk na hi hiam? Huihpi hong dai inah ei teng i sih loh nadingin nang bang hong cih ding ka hi uh hiam? Ci hi mawk ahi ve. Jonah zong kei maw, a dangdang zong lo, kei maw tui sungah hong khia ziau leu cin hih huihpi hong dai ding hi. Tembaw kilokte zong hong khawl kik lel ding hi. A lawmte zong, a tuanpihte zong itna na nei bilbel inah ut mah sam lo uh ahi ve. Lei lamah, leikeu lamah a tun theih nading uh a tembaw a siamtawp uh a thaneih zah uh tawh nakpi taka hong hot semsem, hong hahkat uh hang huihpi hong khauh semsem ahih manin kuaman dal zo lo. Kuamah kihotkhiat theih nading om nawn lo. A tawpna ah na cih bang hi hen ci-in a tembaw le a tunga tuangte bangin ah lau mahmah in, Topa aw, hih mipa a that inah kote hong tuat kei in, nangmah i hoihsak ahih manin ah mi that in hong ngaihsun kei in, ci-in ah Topa tungah kiciam uh a, Jonah tuipi sungah hong khiat uh leh a tuipi zong hong dai pah dide mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh i sep ding pen i sep loh takteh, i pai nading mun i pai loh takteh, i hih ding Topa in hong deihsak pen i hih loh takteh, thei gige a i hih loh a, i leh taitai pen innkuan sung ahih kei leh i maban, i nasepna, i kalsuanna ah nopna daihna cih bang om ngei peuhmah lo in buaina om hamtang ahi ve. Huihpi kilok ahi ve. Huihpi nungin a tungah a om mi teng haksatna thuak a buaina hong tung hi mawk hi. Tua ahih manin ute naute, Jonah bangin Pasian kiang panin Pasian deihna thei gige in i taikhia hiam? Sum le pai deihzawkna tawh Topa kiang panin i taikhia kha hiam? Thuman thei gige in mite pawlbawl ding, mite mai muh nop manin Pasian kiang panin i taikhia kha hiam? Nakpi takin a kingaihsun ding hiam? Jonah i nuntakna sungah Pasian i sawl bang mang nuam loin Pasian kiang pan taikhia mah leh taikhia zo ngei lo. Bang hang? Pasian khut sung pan suahtak theih nading om lo. Na khempeuh ama khut sungah ki-ap hi ven. Na khempeuh ama bawlsa hi ven. Mun khempeuh ama koihsa hi ven. Leitang tuipi, mun khempeuh, vantung leitung ama bawlsa hi ven. Nang koi-ah taisim sawm? Nang koi-ah kibuk sawm? Topa mai pan hong liah ding, kibuk nading na zonzon hang mu ngei lo ding hi teh. Tua ahih manin a ute naute, Topa i deihna pan thei gige in i taikhia kha hiam? Jonah bangin Pasian kiang panin i paikhia kha hiam? Pasian cih bang, Pasian deih bang mang nuam loin Pasian kiang pan i taikhia kha hiam? Nakpi takin a kingaihsun pha ding hiam? Pasian kiang pan a taikhia mipa haksatna a tungah tung mawk hi. Tapa taimang, a pa kiang pan gam a luah zah ding, a ngah zah ding khempeuh, ama tan zah ding a ngah khit takteh a pa in pan taikhia mawk hi. Tawmvei sung nuamsa na mahmah napi in a neih le a lamteng, a ngun le a khamteng, a neihsa teng hong bei inah, amah i khualzinna, amah i paina khuapi, tua gam sungah kial hong tung sawnsawnin a tawpna ah mihaupa tapa, a pa kiang pana ama i ngah ding tan gam khempeuh tawh a paikhia pa, a hau mahmah pa, lawm le gual zong a hau mahmah pa, lawm le gual ding zong nei nawn loin, an nek ding cih zong nei nawn loin, puan hoih pen silhin a namtui pen pa, puan gina zong nei nawn loin, vok cing ding mun ciang dong hong tung mawk hi. A tawpna vok an a kipia begapte nangawn duh ngawhin hong om mawk hi. Pa inn panin, pa kiang panin a taikhia mi peuhmah, tawmvei sung nuamsa kha mah niteh, tawmvei sung lungdam kha mah niteh, a tawntungin kimang lo ding hi. Na tungah huihpi hong nungin tuihualpi bangin ah hong kilok kha ding hi. Ute naute, tuni-in Pasian kiang pan i taikhiatna om kha hiam? A hau mahmah sa in a pa kiang panin a paikhia mipa, a dinmun a pa kiang pan a paikhiat khit takteh haksatna a ban a banin a tungah hong tung mawk hi. Jonah nuntakna zong Pasian kiang pan paikhia a, Pasian kiang panin taisim a, a tawpna ah tuipi sungah khiatna dong ciang hong tuak mawk hi. Tuipi sungah chapter 2-na i et takteh, tuipi sungah hong khia in Topa in ah Jonah a nawmvalh dingin ah ngapi sawl in ah, Jonah sun thum le zan thum sung ngapi gil sungah hong om khit takteh, chapter 2 a lian 2-na sung en lehang, Jonah in bang a dang tampite sung panah bang hong phawk hiam cih leh, Pasian pen hotkhiatna ahi, hotkhiatna in Topa hi cih hong phawk in, a nuntakna hong kisik kik in ah, sun thum le zan thum sung ngapi gil sungah a omna panin Topa kiang panin, Pasian kiang panin a taikhia pa Pasian kiangah hong tai kik in ah, Topa ang sung hong zuan kik in, a mawhna kisik hi. A omna mun mah panin kisik hi. Sih nading mun ciang dong nangawn kei ka tung khin a, tuipi thuk sung pen nangawnah kei hong kikhia hi. Tui in kei hong tuamcip hi, ka cih nading nangawn ka thei nawn kei hi. Ka cimawh hi, ka beidong hi. Ahi zongin ah bang phawk hiam cih leh, Topa aw ci-in Topa tung hong kiko in, Topa in itna le hehpihna a nei Pasian ahihna, Topa in ah hotkhiatna Pasian ahihna hong phawk thak in ah Topa tungah hong kiko in, a mawhnate Topa mai-ah hong kipulak in, hong kisik in, Pasian kiang panin a taikhia mipa Pasian ang sungah hong tai kik hi. Pasian kiangah tai kik hi. Thu nihna i gen nopna, Pasian kiangah tai kik in ci-in tha kong pia nuam hi. Tapa taimangpa a pa inn panin a taikhiat khit takteh haksatna teng tuak a, lungkhamna, singimna, haksatna tuamtuam tuak, gilkial dangtakna dongah puksia ding pen man hong om takteh, ka pa inn ah nasemte an khamval tawm beek om lai sam ding a, a tapa in hong san zawh nawn kei leh zong a nasemte khat beek in hong sang lai sam ding hi ci-in tapa taimang in hong theih takteh, a pa kiang pan a taikhiatna panin a pa inn ah hong tai hi. A pa kiangah tai kik hi. A pa kiang panin a taikhia mipa a pa kiangah tai kik a, Jonah zong Pasian kiang panin taisim a, a taisimna panin haksatna tampi tuakin sih nading dong ciang a tun takteh, Topa tungah kisik kik in, Topa kiang pan a taina panin Topa ang sung zuanin hong tai kik hi. Halleluiah. Topa kiang pan, Topa deihna pan, Topa cih bang panin na taikhiat leh zong Topa ang sung na zuat kik ding phawk hamtang in. Amen. Tapa taimang in ah a pa inn ah a nuam hi, nuntak nading in ah a nuam hi ci hong phawk tak ciangin, a ta in hong sim zawh kei leh zong a nasem beek in ci-in, vok kuang dinmun panin, vok cing lak panin a nuntakna khatvei kal hong suan pha in, a pa inn lam zuanin, a pa kiang lam zuanin hong ciah kik a, a pa kiang hong tun takteh, a pa in ngawngkawi in, ama kiang panin a gam ngah ding teng tawh a taisan a tapa, a pa in bang dinmun, bang dinmun tawh a tung zongin, a kihhuai pen tawh tungin, a mawh pen tawh tungin, a khial pen mi a hihsahna tawh tungin, a gina lo pen ahihna tawh a tung phial zongin, a tapa ngawngkawi in hong nam mawk hi. Israel-te ngeina sungah a pa kiang pan gam ngenin a taikhia mipa, samsiat mi in kiciamteh a, a pa kiang a ciah kik a leh, a pa in a nap man kei a, a ngawngkawi man kei a leh, suang tawh denlup ding ahi. Lamkal ah a sih khak ding mah, a kidenlup khak ding mah patau lunghimawh in a pa in, ka tapa a taimang pen bang ciang ka kiang hong ciah kik tam, bang ciang ka ang sung hong zuan kik tam, bang ciang ka kiang tung kik tam, hong tai kik tam aw kei kiangah, ci-in a pa in ah a ngawngkawi ding, a nam ding, a ta mah bangbang gina lo hi ta phial mah leh, a ta ama kiang a tun takteh ngawngkawi in a sih loh nadingin a nam dingin kiging den mawk hi. A tapa hong muh tak ciang, aw ka ta, ci-in ngawngkawi in namin nasem khatin sang lo a, a tapa ahihna mah tawh sang hi. Halleluiah. Praise the Lord. Topa kiang pan taikhia in, Topa deihna panin, Topa deih lohna tiah tai mangin na ut bangin gamta in nasepna panin Jonah bangin sih nading mun ciang na tungkha hiam? A mial pen a thuk pen dinmun ciang dong na tungkha hiam? Jonah bangin kisikin Topa na hotkhiatna hi cih thei in kiphawk inla Topa kiang zuanin, tapa taimangpa bang ka pa inn ah nuntak nading om hi ci-in bangbang na hih phial zong na dinmun panin Topa kiangah tai kik in, i Pa kiangah hong ciah kik lecin i Topa in sanlah nei lo hi. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. A pa inn ah ngawngkoih in a nap bek hi loin tapa ahihna zungbulhte bulhsakin, puan hoih pente silhsakin, sa a limci pente go in, gan a limci pente go in, pawi khamin ah nuamtakin ka ta a taimangsa, a vakthap a taimangsa ka tapa inn hong tung kik hi ci-in lungdamna pawi kham hi. Tunin ute naute, Topa adingin na kipiak khit takteh, Topa ading na cih khit takteh, Topa deihna panin nangma deihna mun lampi bekah na pai kha hiam? Topa deihna ah a ci kik dingin khatvei na kalsuanna hong lehhei kik inla, i Topa kiangah hong zuan kik in. Halleluiah. Praise the Lord. Jonah nuntakna sungah chapter 1na le chapter 2na, a lian 1 le a lian 2na sung i et takteh, khatna ah Topa kiang pan Jonah taikhia a, nihna ah a tai, Topa kiang pan a taikhiatna panin Topa kiangah tai kik hi. Topa kiangah tai kik hi. Nakpi takin ah i phawk ding kong deihsak hi. Chapter 3na ka deih penpen a lian 3na sung hi in ah, bang hiam cih leh tua in ah Jonah Topa kiangah a tai bek hi nawn lo in ah, Topa tawh hong taikhawm ahi ve hih munah. A lian 3na sung en lehang, dinga kong gensa mah bangin ah Jonah Lai Siangtho pen a lian 1, 2, 3, 4 ciang bek om in, khatna, nihna, thumna, lina ciang en lehang thu li kimu lian ahi ve. Tun a thu thumna ah a lian 3na sung en lehang bang om hiam cih leh, Jonah Pasian tawh taikhawm, Pasian tawh tonkhawm, Pasian tawh paikhawm cih pen hong kimukhia hi. Pasian in ah Jonah kisikkikna hong theih tak ciangin ah, ngapi sawl in ah leikeu tungah a lawkhia dingin, Jonah a lawkhia dingin Topan ngapi sawl a hong lawkhia hi. Tuipi sung pan le ngapi gil sung pan Jonah sih nading mun pan hong suakta a, leikeu tungah hong tung hi. Topan khatvei a thu gen kik a, kong gensa kong cihsa mah bangin khatvei kithawi kik inla, Nineveh khuapi ah va pai in, kong gensa thu bang va gen in, ci-in ah Topan Jonah hong sawl kik hi. Tua takteh Jonah in Topa thu mangin Nineveh khuapi pen lian lua mahmah in ah, a khua sung bekbek uh, a khuapi sung bekbek lam pai ding hi leh ni 4 sung bang kipai ding hi, ci hi mawk ahi ve. Ni 3 sung bang lam kipai ding. Tua sung pan ah Jonah ni 1 lam hong pai khit tak ciangin Nineveh khua ah nakpi takin hong awng in ah, tu zawh ni 40 khit tak ciangin hih gam sungah Topa hehna hong tung ding hi, gim hong tung ding hi, ci-in a tangkona Topa sawl bangin hong nei ta. Topa thu mangin, Topa cih bang hong mangin, Topa tawh hong taikhawmin, Topa i deihna bang zui-in, Topa tawh lam hong paikhop takteh a kimu ngei nai lo na lian tampi kimu mawk hi. Amen. Topa adingin i kalsuan ding, Topa adingin i piakkhiat ding, Topa adingin i hunte i zek ding, Topa adingin i neihsate i zek ding, Topa adingin i nuntaknate i piak ding takteh maw, ute naute, khatvei takteh Topa cihna sangin, i Pasian i hong deihna sanga ei lunghimawh zawk, ei ngaihsutna tampi, ei lungpatauh tampi tawh kinungta kiding thei zaw hi. Tua lampi kizui thei zaw hi. Tua bang takteh Jonah banga Pasian kiang pan i taikhiatna suaka buaina haksatna kituak gige thei hi. Tun Jonah zong Pasian kiang pan a taikhia le Pasian kiangah a tai kik ciang bek hi nawn loin, Topa i cih bang hong mang a, Topa gen bangin a hong kalsuan in, Nineveh khuapi hong zuan in, Nineveh khua sungah hong tai in ah, Nineveh khuamite aw, kisik kik un, tua hi kei leh hih gam sungah ni 10, tu zawh ni 40 khit tak ciangin gimna lianpi hong tung ding hi, ci-in ah tangkona hong nei hi. Tangkona hong neih takteh Nineveh khuamite nakpi takin kisik in, kumpipa in hih thu hong zak tak ciangin a kumpi tokhom tung panin tuakkhia in ah, a kumpi puan hong suahkhia in, hih thu hangin Topa hehna tawh i kipelh theih nadingin, ganhing ahi a, mihing ahi zongin, a neu pen pan a lian pen dong kuaman an ne tui dawn lo ding bek hi loin zong ciam lo ding hi, ci-in ah thupiakna hong nei ahi ve. Kumpipa mahmah in a kumpi puan hong suah in, a kumpi puan hong suah khit takteh puan ampi silh in, ni thum sungin ah a gambup un Topa mai-ah a mawhna uh pan kisik in, an ne loin an tangin mawhna kisik in ah hong thum uh hi. Jonah in Pasian thu hong man takteh a kihta Israel mite gal lian pen Assyria-te i khuapi Nineveh sungah a om mite hong kisik uh in Topa in a mawhna maisak ahi ve. Topa tawh i taikhawm takteh i muh ngei loh mite hong piangthak ding hi. Topa tawh i kalsuan takteh piangthak ding a na op loh na pasal, na zi, na innkuanpih, na sanggamnu, na sanggampa, i khuapih, i tuipihte hong kikhel ding hi. Halleluiah. Na up loh mi tampi takte hong kikhel in ah, na mit mahmah na mu ding a Topa teci, na khut mahmah na lawng kha ding hi. Na inn sungah na lamen loh na lian tampi hong piang ding hi. Topa tawh i tonkhop nak le maw, haksa mahmah phial ding, lamen ngam phial, lamen ngam vet lo hi phial mah lehang, Topa in a na lamdang sep pen kipan mawk ahi ve. Tua manin ah Topa tawh tonkhawm photphot lehang, Topa cih bang mang photphot lehang nopna hong om veve hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna ah tangval nihte Topa Jesu sihna hangin dahna, maikhingsa in a thu thupiangte kikumin a paina sungah Jesu amaute tawh lam hong paikhawmin hong tonkhawm a, amaute thu kikuppih in Lai Siangtho thute a telgen takteh a lungsim uh a dahna uh pan nuam mahmah hi ci hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Topa tawh a tonkhawm nuntakna pen dahna pan nopna, zawnna pan hauhna, halleluiah, natna pan damna, praise the Lord, hong tung ding hi. Bang piang ding ci-in ah lunghimawh kei in, Topa cih bang aw ci photphot in. Israel mite in Jordan gun hong kantan ning takteh, San Tuipi banga kikhensak lo hi ve Pasian in. Ciangkhut zong vansak lo, thu zong piasak lo ahi ve. Tua San Tuipi hong kantan ding, sorry, tua Jordan gunpi hong kantan ding laitak uh a, Kanaan gam a lut nading uh Jordan gun hong kantan ding uh in ah, bang thu piang hiam cih leh tukhun ahih manin ah, gun ih a piau teng khempeuh zong tui dim in ah tui letkhia hi ci ahi ve a Lai Siangtho sung. Tua ciah tui pen nak khan mahmah ding, lauhuai khe mahmah ahi ve. Ahi hanga Topa in sawl, na sikna ciangciang, na ngapna ciangciang uh kang ding ci hi maw. Ahi hang a tuipi lah om kei, liat cih taka lian kei. Ahi zong Topa in a ngap dinga sawl hi mawk ahi ve. Sikna ciangciang bek a tui kang ding. San Tuipi tawh kibang nawn lo ta. Topa ci ahih manin Israel mite in ah hong mang in ah, tua Jordan gun hong ngap uh in, a khang mahmah a piau ciang nangawn tui a let zihziah Jordan gun pen a sikna ciangciang uh tui hong khang mawk, hong kang mawk ahi ve. Tuipi a luan laitak hong khawl ta. A luang suk kim lai leh luan kik kei mawk. Bang hang? Topa cihna bang a manna sung uah na lamdang tampi om ahi ve. Mihingte i sep theih loh, mihingte muh theih loh, mihingte in piang thei dingah a ngaihsut loh tampi Topa tawh a tonkhopna uh, Topa cih bang a manna sung uah tampi piang mawk hi. Halleluiah. Israel mite sehnel gam sungah a vak laitakin Topan ompih ahih manin a dangtak mahmah in a kiko laitak un suangpi panin Topan tui phulsak hi. Hihte in bang hang hiam? I Topa Pasian hang ahi hi. Topan tonpih ahih manin a piang ngei lo nate piang a, a i thei lo ding na lian tampite hong piang khia mawk hi. Tuikhak hong, tuilim pen hong suakin nuntakna hong piang hi. Praise the Lord. Topa tawh a tonkhawm nuntakna, Topa tawh i kalsuan khopna munah a lamdang nate piang a, ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang dingin zong a up loh thupha, Jesu min tawh ka la hi i cihte pen Topa tawh tonkhopna sungah Topa cih bang hi mah hi ci-in kalsuan ngamna sungah na om mawk hi. Praise the Lord. Amen. Topan a cih sam hang, Lai Siangtho in tua bang a gen hang, i tua cih sam hang hi kei deuh vaw na cih tengin na tungah, na innkuan sungah, na mabanah Topa vangliatna na muh zah ding hong musak thei lo. A piang ding na lamdang tampi pen khaktan hi mawk ahi. Tua ahih manin ute naute, Topa tawh tonkhawm photphot lecin na galte nangawn in hong it ding a, na galte nangawn hong kikhel ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin tunin online kikhawm mite in Pasian tawh i tonkhawm hiam? Topa cih, Topa deih bang i mang mah hiam? Nakpitakin kingaihsun pha ding hiam? Thu um mite in i nuntakna sungah, i nasepna sungah zuau khawng i khem ziau kha hiam? Maw, Topa adingin tecite i hi hiam? Mate, Pasian in mi nong mu kei ci-in i ut bangin i gamta kha hiam? Topa mai-ah a kiliah zo khat beek om lo hi. Jonah zong taisim in taisim zo lo hi ve. Topa khut sung pan a suahtak nading koi munah leimong dongah om lo hi ve. Vantung leinuai ah khat zong om lo. Tua ahih manin Topa i muh loh, Topa theih loh, a ki-imcip thei khat beek om lo ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin i nuntakna, Topa i deih loh i sepna, Topa kiang pan i taisimnate panin Topa kiang zuanin, Topa kiangah a tai nuntakna suak a, tua bek hi loin Topa tawh a tonkhawm, Topa tawh a taikhawm, Topa cih bangin a nungta nuntakna i suah ding pen nakpi takin thupi hi. Gupngah ciang bek tawh lungkim peuhmah kei in. A lungdam huai pen hi mah hi. Ahi hang tua ciang bek tawh, tua ciang bek tawh na nuntakna sungah Topa hoihna a thuk zaw na muh nadingte na mu zo kei ding a, na lamdang Topa vangliatnate mu zo lo ding na hi. Jonah Pasian kiangah a tai ciang bek tawh pha lo hi. Tua ciang a tai, Topa kiang a tai kikna, a tai kikna, Topa kiang a zuat kikna in amah suahtakna pia hi ve. Sih nading pan amah honkhia, amah gumkhia mah hi. Ahi zongin Topa cih bang mang kei leh Nineveh khua mite i a kisik kikna, Topa in mawhna a maisak itna Pasian ahihna a thakin mu lo ding ahi ve. A lamdang lianpi, na lianpite mu lo ding hi. Pasian kiangah tai kik a, Topa in hong na mawhna hong maisak a hong santen nangmah mah suahtakna hi a, a lungdam huai pen gupna ahi hi. Ahi zongin a kicing nuntakna, i Khristian nuntakna sungah Topa in tua ciang ding bek hong deih loin, ama kiang na taikhit takteh amah tawh taikhawm a, ama cih bang na man ding pen i Topa hong deihna hi ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih manin ah Jonah Topa tawh hong taikhawm tak ciangin a lamdang na lianpi hong piangin, tampi thugentehna a tuamtuam zong gen peuhmah loin, a kihtan mahmah a ut het loh Nineveh khuapi a galte, Assyria-te khuapi hi a, tua sungah ni khat lam hong pai khit takteh Topa cih bang a gen hi leltakin ah hong pai-in thu genin, Nineveh khua mite aw, na kisik kei kei leh tu zaw ni 40 khit tak ciangin hih gam hih khua ah hih sunga mite tungah gimna hong tung ding hi ci-in a kikona tawh mipite lungsim Kha Siangtho in na lawngin, kumpipa mahmah zong puanhampi silh a kisik kik dinmun dong tung ahi ve. Amen. Praise the Lord. Na innkuan sung, na mimal nuntak, na nasepna maban, na kalsuanna na hih nading, na mailam nuntaknate ah na pil na siamna hi masa kei. Topa cih bang mang photphot in. Tua munah a lamdang na lianpi na mukhia ding hi. Halleluiah. Tua dingin Topa in tuni-in online pan kikhawm mimal khat kim thupha hong pia ta hen. A tawpna ah chapter 4na en leuleu lehang, a thumna bel deih mahmah napi in a lina tak ciang deih het lo ka hi ve. Hih Jonah a lian 4na sungah bang kimu hiam cih leh, Jonah Pasian tawh a tai khop khit takteh Pasian mai-ah hong tai ta leuleu ahi ve. Jonah a lian 4na sung en lehang Pasian mai-ah hong tai. Hih pen nakpi taka a deih huai lo khat na hi gige hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah Nineveh khuamite i kisikna a muh takteh a tung uah a tun ding gimnate tungsak nawn loin, a mawhnate uh panin a kisik Nineveh khuamite a mawhna uh pan maisak ahih mana Jonah lungkim lo, si nuam a phun hi zen ahi ve. Ka nuntak sangin si zaw leng kimanna om zaw inteh. Ka nuntak sangin si zaw leng cih bek tawh thu ngen, a sih nading a thu ngen hi mawk ahi ve. Topa in maisak in, aman maisak lo. Topa mai-ah ama dawkna khat na om ahi ve. Topa in tua munah Nineveh khuamite a kisik takteh gim a piak ding tua munah khawlsak in pia nawn lo. Ahi hang Jonah in a khuapi uh pualam a gal khat pan, mualtung khat pan bang en a hiam cih leh Nineveh khuapi a kibawlsiat ding, amaute tungah gim a kipiak ding, Topa in maisak napi in amaute tung gim a kipiak ding pen Jonah in gal et hi ci hi mawk ahi ve. Topa in a tunsak loh takteh a si nuam a thu ngen lai. Topa mai-ah a taina, Topa deih lo a Topa mai a madawk a na taina na hi gige ahi ve. Tua hi-in ah zan khat Topa in Jonah omna munah bang hong pokhiasak hiam cih leh, Topa in Jonah a thuhilh nadingin ah a lungkhamna a liah ding, a daisak ding, a tawldamsak dingin ah umgui khat zan khat thu in hong pokhiasak in, hong zamsak in, hong picingsak in ah, Jonah in tua umgui hangin ah nuamsa mahmah ahi ve, a omna mun. Ahi zongin zan khat thu mah in hong piang tua umgui pen Topa mah in zan khat thu in lungnote nesak in, lungte nesak in ah tua umgui zan khat thu mah in hong si ahi ve. A zing takteh ni hong sa in, a nisat bek hi loin nisuahna lam pana huih sa mahmah Topa in huih nungsak hi. Tua huih hong nun takteh a nisa lah hi, huih sa lah hi kigawm a, Jonah i luzang deihtak hong kap veva in, Jonah zong na sa lua mahmah, haksa sa lua mahmah. Tua khuapi a kisuksiat ding a etna, a gal etna teng tawh bang ci phun hiam cih leh, Topa aw, hih ci mah niteh ka cih hi. Hih mite a mawhna uh pan a gennopna, hih mite a mawhna uh pan kisik leh amau tungah a tung ding gim pen, gimna tungsak nawn kei niteh cih pen ka theihsa hi. Tua mah banga nang kiang pana a taikhia hi. Nong gen bang mang nuam lo a, a taisim ka hi, ci zen lai ahi ve hih munah maw. Jonah in galte it zawh lohna pen Topa in na deih het lo hi. Pasian in bang ci, a galte ama thu mang lo a om mite a kisik kik nak uh leh a mawhna uh maisak in sang ahi ve. Jonah in minam lungsim nei ahi ve. Israel mite a ding pen hotkhiatna banga ngaihsun in, Nineveh khuamite a galte a kihotkhiatna a muh takteh a lungkim thei loin si nuam a thungen pa hi zen ahi ve. Tua lungsim Pasian deih het lo hi. Tua a thuhilh nadingah umgui a posak ahi ve. Tua ute naute, ei mi sung bekah gupna ngah dinga, ahih kei leh ei bawng sung bek phattuam nading cih khawng, ei innkuan sung bek, ei pawlpi sung bek cih khawng pen Topa in deih het lo ahi ve. Tua hi ciah bangci, na pang langkhat hong kibet leh a langkhat dawh in. Na galte it in. Nang hong samsiate samsia kenla thupha tawh thuk kik zawn ci-a Topa Jesu in zong hong na hilh ahi hi. Tai khat hong zawhthawh thu tawh tai khat hong kikaih leh tai nih zui in. Cih pen i Topa hong vaikhak hi in. Hih zawnah lungsim puak tawh hong kilehngat mahmah. Hih itna pen mi khempeuh ading, hih lungdamna hotkhiatna pen mi khempeuh ngah dinga Topa geel ahi ve. Jonah in a galte a di deihsak ngiat lo. A galte kihotkhiatna a muh takteh hehsuak mahmah, thangpai mahmah hi. Ute naute, hih munah bang mu thei i hiam cih leh i Topa Pasian pen a galte nangawn zong a itpa hi. Amen. Halleluiah. Amah a langpangte nangawn a kisik kik nak leh a maisakpa. Jonah bangin Pasian mai-ah tai a, Pasian in maisak napi, a nih maisak kei leh ei tungah hamsiatna, ei tungah lungkim lohna, ei tungah sihzah dong ding nuntak nopna lungsim hong tung kha ding hi. Tua dinmun pan i kiphawk theih ding nakpi takin thupi sa ing. Thu-um mite i nuntakna sungah Pasian in i mawhna hong maisakin lungdam koko napi hangin, ei khat le khat i mawhna i kimaisak ding takteh haksa sa citciat hi ve. Kote tungah hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong maisak in, cih na pulak simin kisuan na nei kha hiam? Maw? Tua thungetna, Topa Jesu hilh tua thungetna, na gen sim, na pulak sim, tua thungetna na nget simin, na kam pan a pusuak simin mawh maisak zawh loh bangzah na nei hiam? Topan a maisaksa pen maisak lel lecin, Topan maisak dinga nang hong deih pen nang zong maisak lel lecin, nang a hampha penpen mi hampha na hi. Jonah banga Pasian in maisak khin napi in nang na kep lai leh bel nang na nuntakna hamsiatna tua tawh kilamdang nawn lo hi. Bang hang hiam? A sungah lungkim thei mahmah lo hi ven. Jonah lungkim thei mahmah lo. Hih Assyria gam mite, Nineveh khua mite tungah haksatna a tun ding ngaksi nuam, Pasian tungah thungen, thangpai lua. Tua dinmun i umkhak ding pen nakpi takin a dahhuai ka sa hi. A umgui hangin a heh lua in Jonah hong phunin Topa tungah complain-na hong nei in ah, hong tau ziahziah, thu hong gen ziahziah tak ciangin Topa Pasian in, Jonah aw, zan khat thu in a piang, zan khat thu mah in a si. Umgui hangin ah, hih zahin na sa in si nuam zah dong dingin thangpai na hih leh, ziat le vei zong a thei nai lo, ganhing bek ahi lo, ziat le vei zong a thei nai lo naupang, 120,000 val a omna Nineveh khuapi ken pammaih sa lo ding ka hi hiam, ci. Thutawpna Topa pen bang kimu hiam cih leh, itna le hehpihna hi a, amah pen hotkhiatna ahihna nakpi takin kimu hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tunin thu-um mite Topa Kha Siangtho in a thakin hong lawng ta hen. I Topa kiang pan na taikhiatna pan hong ciah kik inla Topa tawh taikhawm in. Topa tawh na taikhopna panin madawk in a Topa mai na taikhiatna panin Topa itna sung mah hong tai kik in. Tua sung mah lungnopna om, tua sung mah tawldamna om, tua sung bek mah ah gualzawhna om, tua sung bek mah Topa kiang pan pai na lamdang lianpite om hi. Praise the Lord. Tua in Topa in tunin online panin hong kikhawm mimal kim thupha hong pia ta hen. Topa tawh na tonkhop kei leh, Topa tawh na kalsuan khop kei leh lunggimna, sintawlna, daupai theih lohna, mavan theih lohna hong tuamcip kha ding hi. Haksatna huihpi bangin hong nungkha hiam sanggam? Jonah bangin a taikhia hi in, i taikhiatna mun i tel a ahih leh zong Topa kiangah i taikhiatna mun mah panin Jonah bangin hong hon ding thei nawn loin, zongtang thei loin, cih nading thei loin, ngapi gil sungah om cipin mial bikbekin a omna mun pan a kisik mah bangin ei zong i dinmun pan haksa in, Cih nading dang thei nawn lo, i tat theih nading zong om nawn loin, beidongin i omna mun pan Topa mai-ah khut lamin, aw Topa, na kiang hong zuanin kisik ing, nang kiangah ka hih bang, aw Topa, gen loh dingpi gen kha ing, sep loh dingpi sem kha ing, pai loh ding munah kei na pai kha ing, hong maisak in aw Topa. Dawn loh dingte na dawng kha, nek loh dingte na ne kha ing, pai loh ding munte ah na pai kha ing, sep loh dingte sem kha ing ei Pa. Na deihna mun panin kei paikhia khin ing, taikhia mang khin ing, Topa hong maisak in ci-in Topa kiangah zuan a, Topa aw, nang cih bang, nang na cih leh hi hen ci-in i hih theih bangin Topa tungah ki-ap a, Topa tawh a tonkhawm nuntakna hi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in maisak napi a nang na kepkepte tuni-in suahkhia inla, tuni-in maisak inla Topa mai-ah sungkhia in. Khial ing Topa aw ci-in Topa kiangah tai kik inla, Topa tawh tonkhawmin Topa tawh paikhawm ding hi hang ci-in ah, tuni-in online panin hong kikhawm pawlpi mite ahi zongin, hong kikhawm mimal kim tungah, a neu pen pan a lian pen tungah ahi zongin, Topa in a thakin ah hih Jonah i nuntakna chapter 4 teng sung khempeuh i gennate Topa in tuni Kha Siangtho in a thakin thangguanin hopihna hong hisak ngiat ta hen. Hih in a tawpna, i tawpna dingin ah la sa khawm leng ka lunggulh hi. Topa tawh tonkhawmin bangbang piang taleh, na lampi khuamial hang amah nungzui in, na galte in hong ne in a lauhuai hangin, Jesu tawh ton lecin kihtat ding om kei ci-in ah Topa phatna nei in ei mahmah in tha la ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tonkhawm in, tonkhawm in. Midang tawh hi kei, Topa tawh tonkhawm in. Topa cih bangmah in tonkhawm in ci-in ah tuni-in i kithapiakna sung tungtawnin ah hih la tawh zong tha la khawm lai leng ka lunggulh hi. Amen. Praise the Lord. Topa tawh tonkhawmin bangbang piang taleh, na lampi khuamial hang amah nungzui in, na galte in hong ne in a lauhuai hangin, Jesu tawh ton leteh kihtak ding om kei. Tonkhawm in, hangtak mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, Topa tawh tonkhawm in, na paina peuh ah khuamial lim sungah lam hong hilh ding hi. Amah vangin na lampi hong tangsak ding, keugaw gam zong lo no na hong piangsak ding. Tonkhawm in, hangtak mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, Topa tawh tonkhawm in, nang thun tawlnga ken. Hong thuphakna bangin na gamta ding. Hong sawlna bangmangin, hong sawlna bangmangin, ama thu muangin, ama thu muangin, Jesu nung na zuih leh na khial ngei kei ding. Halleluiah. Na khial ngei kei ding. Tonkhawm in, hangtak mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in na paina peuhah. Topa tawh tonkhawm in na paina peuhah. Khuamialna lim sungah lam hong hilh ding hi. Lam hong hilh ding hi. Ama vangin na lampi hong tangsak ding. Na lampi hong tangsak ding. Keugaw gam zong lonona hong piangsak ding. Na hong piangsak ding. Tonkhawm in, hantang mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in nang thu hong tawlnga ken. Topa tawh tonkhawm in nang thu hong tawlnga ken. Hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Na gamta ding hi. Hong sawlna bangmangin amah thu muangin. Amah thamuangin Jesu nung na zui leh na khial ngei kei ding. Tonkhawm in, hantang mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. I vekpi in i omna mun ciat panin i lungsim, i pumpi, i nuntakna, i masuan ding khempeuh Topa sungah ap in, Topa tawh a tonkhawm nuntakna i hih nadingin khatvei i Topa mai-ah ei mahmah kipulakin thu ngen ding hi hang. Kanaan gam ah a zuat kik theih nading un ah Israel mite in lampi ah haksatna tam tuak ta phial mah leh, gal tampi zong tuak mah leh, Topa tawh tonkhawm uh ahih man gal zong Topa in ompih hi. Abraham, Lot in ah gam nuamna teng khempeuh, a num, a dum dildelna teng khempeuh teel a, ahi zongin Abraham ahih leh a keugaw gam mun, suang omna mun, bangmah a kicin theih loh nading mun, tui om lohna mun teng khempeuh ngah phial hi mah leh, Topa in Abraham ompih ahih manin keugaw gam ahih phial hangin Topa in sila tampi neisak a, gan tampi neisak veve a, galatsakin Topa in neih le lam pungsakin thupha pia veve hi. Keugawna mun Topa cihna bang pai-in keugawna munah na om phial zongin Topa in nang hong tavaisak peuhmah lo ding hi. Amen. Tua ahih manin Topa aw, nangmah tawh tonkhawm nuntakna ngisak in ci-in i omna mun panin ah khatvei Topa mai i hihna bang kipulakin thungetna nei khawm ding hi. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian aw, lungdam ung ei Topa. Ora ma ki shara pa pa pa. Topa, bangbang thu kigen in bangbang piang mah leh, kote lungsim ngaihsut tawmna, kote hoihsakna bek a zuite hi loin, Pa Pasian aw, nangma cihna bang, aw, nangma lamlahna bangah a zui ngam, a zui siam dingin mimal khat kim kei a kipan ahi zong thupha hong pia in. Nangma kiang pan a taikhia, nangma hong taisan nuntakna, nangma kiang pan a taisim nuntaknate hi loin, nangmah tawh a taikhawm, nangmah tawh a kalsuan khawm, nangmah tawh tonkhawm nuntakna ngisak in Topa. Tuni in ka kigen uh thute tungtawnin, Jonah tungtawnin Topa, nangmah in na thusim nong lakkhia a, Jonah Lai Siangtho sungah Topa a lian 1, a lian 2, a lian 3, a lian 4na sungah kote thuli tawh nong hopih mah bangin tuni in a za a ngai mimal kim adingin hi in ah thupha hong suaksak in aw Topa. Lungsim deihnate zui-in nangma deihna tawh a kipelh nasepte hong semsak kei ta in. Nangma hoihsakna, nangma deihnate panin kote deihna khensat ziau in ah Topa, kote lungsim ngaihsutnate a zui tawm nuntakna hong hisak kei ta in Topa, Kha Siangtho aw, hong huh in. Tuni in Topa, nangma kiang panin a taikhiasa mi tampite nangma kiang hong zuan in, nangma deihna panin a taikhiasa mi tampite nangma deihna sungah hong lut a, nangma mai-ah tai-in nang maisak in ah thupha pia lecin thupha pia nuam lo in, a maisak nuam lo in, nangma mai-ah a tai mi ka mu leh zong nangman hong maisak inla, Nangma kiangah hong tai kikin nangmah tawh a taikhawm nuntakna hong suaksak ta in. Thupha bawl zo loin bawl nuam loin, mawhmaisak zo loin mawhmaisak nuam lo mite tungah mawhmaisak zawhna itnate hong neisak ta in. Itna tawh na sem inah galte ahi Nineveh khua mite nangma cihna bangin Jonah in a sep takteh a kikhel mah bangin ah Topa nangma cih bang kalsuan, nangma cih bang semin ka galte tungah zong itna a lakkhia zo nuntakna hong suaksak ta in. Ka Gumpa Jesu khanun sanna tungah lungdam ko in nangma tawh ka masuan ka mawhna khempeuh na khut sungah apin thu kong ngen khawm nuntak bek ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei, Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Amen.